Rong arlo keso ke-un-e an ke alangsi kelang abang lo. Sita alangli ke doctor kali, Ronghang compounder. Sopinso aphan pulote keso kelang pangkre ave, sita arlosomar aphan pulote keso lang pamechet. Jo, lapu jo. Kosonlo neli hem asor keso ke me-ikpo ma la ho, Ronghang compounder? Neli biji kepilong an atum ke keme si ke-ong. Ego. Ladak Teron Turboi apiso ta keso pu me-ong te jo. Kalang. Pamo neli dam-etlo. Apina nangchedondun ding ke, neli ke biji pikang ke. Ruru rara. Ruru rara. Neli Longsangpi ma sir? Oh, phur bor-i bor-an non. Aphrang aphrang dolang apot, pine ison iklem kang nangpo. Oi, ko jo. Bag along pen kaulai mat asap sukek chalo jo. Anta kopuji la, nangli ta keso apot pangthok chok nang ho dei. To, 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 to. Chok-iklo. O sir, so-ong ho nangpisararak oi. Eh, thangthe, neli ta la lang keso an ke kejun patang-ik lang ko. Lang keso ke mo le jun-iknon. Hala alangli padam-ik sirang non jaho. Chu apreng do anta nangpidun-ik lapo. Lapu kali pulo tangte. Apiso aphan biji pi akreng ke chilongledetpo ko. Eh, amat hala. Apenan aphanta biji kipi. Eh, pangthok dong padover. Oi, lapulo jo. Biji kipi apreng ke biji pensi chehang nangpo ko. Dak ta keso abang do pu me-ong de ho. Nepo si keso. Eh, lake ho kejun ongpo lo. Mepo dei, ne ke nangpei si keso bon pule ko. To, kopi aputhak apotsi alangliphan kangsai nangpo mati. Ningje-ik rem non. Rong sarkha, kardom. Laso arleng hai kacheplang atang nak. Sopinso aphan keso, jeng ta keso langle. So arloso aphan lo pulote, la kopine chingkep along pangkep nangji apot ta, avive vive adim ta pangkepdet. Lasi laphan sai vek nangji, rong sar ke hai. To Ronghang sangho, nangli chethan-ik tha. Kardom rong asar, rong asar ke hai. Hor jun-o jun-o atum aphan ke biji dovai aro le pita akam pipe. Lasi neli ke sopinso atum aphan ke preng kachehang ahut ansi biji dovai pichot titi. Rong asar ke hai. La alangli ke rong along ajat akeso tame so arloso aphan ke lason ari along biji pipepe ho. Amilumbong alongsi pirong titi. Sopinso atum ke amilumbong along chipru dokok titi le. Eko. So arlo atum chipru ave pulo he. Nangli hem asor pen chenglok. Non amat ke dak rong isi asarpimar ta chipru ke avelang. Laso arleng hai aphan ke adai an vek nangpo jo. Kacheplang henopik anlo. Ili so arlo aphan biji nangpilo pulo tangte, ipin an anta idung nangdodun longle. Keso ke me-ik bomlo bonta. Eme kelang ta ingkrang lingtanglo. Keso kelang ta kalili kelang lang. Choklo ne thanpo. Laso monit cheplang tang nak pik hayang, rong asar. Engsai vek nangji laphan. Lapen pini ke laphan paphoset vek nangji. Laso arlo aphan la biji kepi ahutlo pote la athak pen kelum nangji apot ta la aber pensi lumver titi ho. Papho vek nangji laphan pini ke langding nangne ilitum. Labangso alam jongsi ahok pulo tangte lake adai doveklo. Ahoklo vo labangso alam ke. Rong asar ke hai, nangli mathatha. Alanglitum apiso atum jongsi nightie, frock chingthang rong pulo tangte, biji kepi ahut ke aber pen ma athak penlo neli kelum nangji ke. Oi, do-er lang.